Coba AC, Cak. Wah, mati. Dah, mati mesin. AC hidup. AC mati. AC hidup. Mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan memperbaiki kompresor AC pada mobil Kijang Kapsul bunyi kasar saat AC dihidupkan. Dan AC pun kurang dingin. Di sini freon full ya. Saya akan langsung buang saja. Di sini kompresornya sudah terlepas dan saya akan melihat kerusakannya dan penyebabnya. Dan di sini saya akan melepaskan magnet rat yang terdiri dari bagian centerpiece, puli, spool. Di sini bearing puli tidak bunyi ya, aman. Hanya saja kompresor yang bunyi di dalamnya. Di sini saya membuka ground ya, ground magnet lat ataupun ground spool, dan memasang kembali baut ground. Setelah mencopot magnet root, saya akan mencuci kompresor. Di sini kompresor terlihat rembes ya, ada rembesan oli di sini di seal body. Setelah dicuci bersih, saya akan membongkarnya dan melihat penyebab bunyi kompresor. Suara ngorok pada kompresor.
Di sini suara kompresor saat diputar sama centerpiece terdengar kasar ya. Di sini saya membongkar kompresor seperti video-video di channel saya. Di sini saya menggunakan kunci L6 mm ya. Dan di sini kompresor sudah berantakan ya. Kita lihat penyebabnya. Saya perhatikan di sini as kompresor masih bagus, masih bisa dipakai kembali. Di sini penyebabnya, piston sudah baret ya, sudah baret, dan saya akan mengganti piston copotan yang masih bagus. 5 buah piston yang akan saya ganti. Di sini piston yang baretnya ya, piston kompresor AC yang baret karena gundunya dari warnanya kelihatan putih. Di sini saya akan mengganti piston 5 buah, gundu ataupun pelor setengah bulan, 10 buah, 10 piece. Pistonnya pada kena tuh, pada kena pistonnya bos.
akan mengganti yang ini. Ini udah nggak bisa dipakai lagi. Baret. Kita akan bikin senyap ya, senyap suara kompresornya harus. Kita cuci dulu ya semuanya. Di sini saya akan mencucinya menggunakan bensin. Di sini saya menghamplas tempat seal yang terkadang kalau nggak diamplas ada berkerak-keraknya, bisa menyebabkan rembes lagi, bocor lagi freonnya. Menurut pengalaman saya, di sini kompresor tidak parah ya. Olinya tidak hitam. Kalau oli hitam kita akan flashing. Sini saya tidak memflashing, hanya saja mengganti menyervis kompresor. Di sini kompresor sudah bersih. Kita akan menservisnya, mengganti gundu, mengganti piston kompresor.
Di sini saya menggunakan oli asli Denso ya. Di sini saya menggunakan oli ya untuk pelumasan saat servis. Saya kunci rahasia, no, Cak. Yang saya pegang sebelah kiri ini as kompresor, dan ini plat trans bearing, plat kembali, dan yang sebaliknya juga sama seperti itu, plat terus trans bearing dan plat. Saya akan mengecek kepadatan as kompresor dengan presisinya seperti apa dan ukurannya segimana. Di sini penyebab bunyi juga asnya ya, karena kurang presisi, bunyinya kasar. Saya akan melapisinya menggunakan lena untuk bertujuan asnya presisi padatnya. Maaf ya, di sini tiba-tiba hujan gede dan suara juga agak berisik. Hujan gede di sini, mohon maaf suara terganggu. Dan kita lanjut servis kompresornya. Di sini untuk membuat presisi as kompresor saya menggunakan lena dan membentuk bulatan seperti trans bearing di sini yang bawah. Di sini sudah membentuk bulat dan sudah berlobang tengahnya ya, lenanya. Di sini suara as kompresor halus ya, tidak kasar karena sudah diganjel sama lena.
Setelah as udah bagus, sekarang akan memasang piston dan gundu di sini. Di sini saya menggunakan gundu yang bekasnya ya, untuk mengecek apakah layak pakai atau tidak. Maksudnya gue gini, Pak, kalau pakai Excel. Setelah saya cek di sini, gundu yang nempel di piston ternyata sudah tidak bisa dipasang kembali. Pasti bunyi lagi. Lebih mahal Excel. Di sini saya akan mengganti gundu yang baru. Di sini saya mengambil gundu 2 piece yang baru yang menempel di piston untuk mengetahui apakah bagus untuk dipasang. Ternyata di sini menunjukkan aman, bagus ya. Pistonnya bagus, gundunya juga bagus. Setelah itu kita akan memasang semuanya. Ini gundu bekasnya ya. Di sini gundunya tidak bisa dipasang kembali, harus diganti mau nggak mau. Dan di sini saya menggunakan gundu yang akan saya pasang. Dan di sini piston copotan yang masih bagus yang mau saya pasang ke kompresor. Dan gundu yang baru ini saya akan pasang 1 piston 2 gundu. Total semua gundu ada 10 piece. Dan di sini saya menggunakan karet gelang, tujuannya agar kelas bearing tidak jatuh. Perhatikan di sini cara memasukkan piston ya.
Di sini saya melepaskan karetnya ya, setelah piston terpasang. Di sini saya mengecek kepadatan presisi antara as kompresor dan piston kompresor. Di sini semuanya bagus, sudah saya cek. Asnya bagus, pistonnya bagus. Dan di sini piston yang baret hancur ya, yang ngorok, bunyi ngorok di sini. Di sini saya akan mengganti seal body kompresor yang baru. Di sini ada huruf R ya di klep, tandanya R, rear, belakang.
Setelah semuanya terpasang, baut sudah kencang kompresor, saya akan mengecek kebocoran pada kompresor menggunakan angin, tekanan angin. Saya menggunakan tekanan angin 200 PSI untuk mengecek kebocoran pada kompresor. Dan di sini saya membuang angin yang berada di dalam kompresor. Setelah mengecek kebocoran kompresor, di sini saya akan memasang magnet plat kompresor.
Di sini langsung saja kita pasang kompresor ke mobilnya. Di sini kompresor sudah terpasang, selang-selangnya juga terpasang. Kita akan mengecek kebocoran menggunakan tekanan angin. Untuk meyakinkannya, di sini saya menggunakan sabun untuk mengecek kebocoran. Di sini tekanan angin tidak berkurang ya, menunjukkan tidak ada kebocoran. Di sini saya membuang angin bekas pengecekan kebocoran. Di sini saya memasukkan oli kompresor sekitar kurang lebih 80 ml. Dan di sini freon sudah masuk ya. Hanya saja videonya tidak ada. Freon sudah masuk di sini. Dan di sini saya akan menghidupkan mesin. Untuk pengisian freon harus menghidupkan mesin dan menghidupkan AC. Coba Cak, nyalain AC Cak. Tapi hidup AC hidup.
Setelah perbaikan, di sini kedinginannya menunjukkan paling minim 3 derajat Celcius ya. Itu aman dan kompresor tidak bunyi lagi senyap. Di sini posisi mesin hidup dan AC hidup. Perhatikan manifold tekanan berubah saat otomatis AC hidup. Dan di sini menunjukkan 2,6 derajat Celcius ya. Dinginannya di sini AC sedang mutus. Otomatisnya mutus. Nah, ini hidup di sini. Tekanannya udah turun, yang high naik. Ini antara 2 derajat Celcius dan 3 derajat Celcius. Di sini posisinya yang atas, bagian atas mentok, ini nomor 1. Terima kasih sudah menonton. Kalau ada masalah AC Kijang Kapsul, silahkan tulis di kolom komentar. Insya Allah saya jawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.